Hey guys, welcome to my another video and MM ITI Movie Tech sopé nolum aku lékoda kumríksudungku. To, silo aku nolukkolopé part 5 dém bomna gítungku. To Jio Mobile ROA reset marinam légapé. To silokké ngolukké ROA reset maripénam dé oigol F10Q, F10Q dokkém silo ngolu ROA reset mariyé. To nolu kala dutoka, video dém skip mapé. Kato jodi video dé like bilang, comment bilang, and subscribe kala bilang, bell icon click bilang, jate jen ngo new new video upload nam loge loge nolu papodopé. To silo video dém sogong mépola bye. To bye.